know, mommy. So yuh a big man now? Mi waan yuh go downtown, mi a call yuh phone. Mi call yuh friend dem phone, everybody phone, nobody can. Yeah, but mommy, mommy, if yuh nuh see mi, yuh nuh must know seh up a temple mi deh, yuh nuh haffi a call and a ask nobody which part mi deh and dem something deh. If yuh nuh see mi, mi up a temple a do mi father business, nuh must dat mi a do. Lord have mercy. Mary, don't kill him. Don't kill him, Mary. Don't kill him, Mary. Don't. Likkle bwoy, a weh yuh a talk to so? A weh yuh a talk to so? Listen to mi, likkle bwoy. Listen to mi, likkle bwoy. Not because yuh a di son a man and yuh come fi save di world mean seh mi nah go tek yuh back outta dis yah world. Mi cyaan believe a di same Jesus is. Same Jesus weh mi ever drive up and down all over Jamaica a try give birth to yuh. Haffi a lie down inna cow pasture fi give birth to yuh. And yuh come talk to mi so? Yes. A better yuh wheel and come again and wheel and come outta dis yah house, cause yuh nah go talk to mi so inna my place. Yuh hear mi? Mi waan yuh hear mi good, yuh know. Don't mek it happen again. Don't mek it happen again. When mi a call yuh phone, yuh better answer. And nuh come bright yuhself and fresh yuhself wid mi. Oh.